Hello viewers ho, nabon un nilhah pha avelin kahin bol kit e. Tunia ina seikhom diu jong chu hi ahile, masanga patna, video masa ana bol bang uva chu, Nuki Kim ama thil manna chunga dinga donation hung kibol a pan hung kila ahin. Lai hahsat gentheina gal tol nei uva don le kai jong atamin, chuteng le kithopi dinga lom hon jong koiman akithopi jou pon, kei jengin jong cheng khat jong kape jou pon ahi, kavet le kapun mama in, ahin, imacha chu pe jouna chu kanei pon. Ahin chula, tua YouTuber dinga jong kilhing jou lou lai hi. Amina chu YouTube hung kibol mai mai a. Camera jong 5 MP til lai a, gul loi lai a, camera ho MP, 5 MP, 4 MP ti ho bang kimanga edit jong kithem lou lai. Nuidan jong kithem lou lai, miho jong kithem lou lai, social langa chu backward chu kahi tho ne. Comment a kisei ho chu vetna hin. Mi hi kithopi dinga hin, thipbeh a kithopi ding, kithopi jou lou dinga hile vang chun, thil hi, thil khat kibol hi, iti sei dam, opposition ahilou le, iti sei dam ga kalna lang panga thil sei teng le, mi hi alolhing di khat jong lolhing thei pon. Mi chu thi hen lang, dammo hen lang, achuteng le himo hen lang, genthei lheh jong le adih dih kha kha ma hi. Atina chu ken jong ipi condition a kithopina kathum ham. Keima personal a kalunggel, ka idea kabol jong hi dih pon. Video ho chu vetna le hesoh kei uvin. Meithai hin achuteng le neilou chaga hin. Hiche chungchon a chu eihon akithopi lou uva ahile i u i nao khat dinga, anu khat dinga, asopi hin. Kithopi ute ti thu a chu kei jong nasatah a pan kala a, che pan kan la chu gentheina jong ijat ham khat, miho setna jong kachan hi. Ahivanga chu, khat, gentheina kithopina dinga chu ken kapeh jou lou jeh a chu kabol thei pen YouTube ma hi. Hithei khat ding ham tia kahin bol hin. Hiche hi, ipi hile koimacha ngaimana dinga chu thu kisei hipon, kilah khel pou tin comment bol ho, ase jong apha jong chu accept hin. Kalunghanna jong chu um dih pon hi, kei eidem a, kei eisei sei jouse chu accept hi. Ken ka accept soh kei ahinla. Mi ding thil khat, thil khat kabol teng le vang chun, kei vang chu kalunghang ji hi. Ajeh chu kapohnat val jeh a kabol ahile, comment na hung kisei a, mi lunglai koi pettah thil khat hung doh teng le, mi bit chu asuh down ji hi. Chuna hi kilolhing thei lou hin. Tuni gei a hi, langkhat a gasei dinga chu YouTube lang hen lang leng le, kei backward kahin, ima jong kabol thei poi, ima jong kasei thei poi, koimacha vetnom jong kahi pon, koimacha, hipa chu ahi, hiti, hiti, khati, ati dih hin, aduhdah suhsah chu asei diu hin. Ahi chun la, eingailu themkhat in subscribe peh uvin, amaho chunga jong kakipah in, amaho chunga jong kalunglhai in, abana jong, a subscribe lou ho chunga jong kalung alhai masa in ahi. Ahinla, tunia ina seinom pen chu hile, phat masa, video masa kana sei banga chu, ipi sei diu ham, iti a le tunia hi bol jong kabol nom lou hitan, kabol nom lou kati dan chu, masa Nu Kim chungchanga donation akibol, report kana pe ding ahi kati na chu kape teitei dinga lha hin. Hiche report chu hin bol paipai tang katin. Sum ahung lut jat chu, imchep louva kahin sei ding, sum ahung lut jat chu 200 e. Ahinla 200 jong chu sum ahi. Kipa um thotho in, ahinla. Kipa umna chungchon a chu ape hi Thangneo Kipgen ama sopi ngailut umtah ama jong pohnatna jal in neilou sunsun 200 jong chu neilou te dinga chu, 10 jeng jong lah na ding umlou ahin. Aman jong ngainatna neitah neilou pettah ahi a. Ahivanga chu aneilou sasa ahin hol a, hi o, na mitlhi beh ana thih na ti a, jani ahin pe hin ama chunga jong kipa thu akiphongin, ama jong Pathen in phatthei boh jing hen lang. Kangpokpi Kanggui vangkho a cheng nu Chinneikim Touthang in jong ama dingin, hoi hih jongle, ama sei ding bang chun ga, ama sei bang chun ga kisei tale, hoi hih jongle, na mitlhi thihna di beh, ka puna behseh in na video a ka ven, ka kap liuvin, hiti jeh chun na kom in jong ka hung nom liu jengin, ahinlah ka hung jou pon, hijeng jongle pon ka khat ahin pen, hiche hi ahin pon. Pon ve ati na chun, hoi hih jongle, kei mel a nana kikoi ding, hiche chu na mitlhi ka thihna ahin, ahoi, ahoi poi, tin jong na kilah ahin ati a chu ama jong hi vailhahna tuh ama chu pon ve khat chu ahin pe in, vangset umtah in, tu chunga donation kibol hi apatna jong ahitapon, akithopi dinga lom chun kithopi nante ti jong um ding ahin, henge, langkhat a akithopi dinga lom ho chu ingansei leu, nikhat tengle akithopi dinga lom ho chun kin le dong tamtah anei kha teng kon akithopi diu ham nam sunga. Hiti na chu, kithopina kiti hi chimtih neilou ding, achuteng le, hiche chu ga kisei te dile khong, hiche kasei chai masanga chun thil khat ga kisei te dile chu, tu chunga comment a chu, ahin comment a ahin sei chu isopinu chu ngailut umtah ahi thotho ve. Ama jong chun ahilna toh ma ahin sei hin kama poi ahivang. Asei dan chu, tu chunga hi gucha ho hi ikithopi uva le aban teng le, khat chun khat thil agu a, agu te thil amang te chu ikithopi jou lou leu, lhase lou ding ham ti. Ahinlah, a condition dungjuia chu mi tu chunga hi kei kan gel hin, midang chun thil chom in gel jongle a condition chu kavet na le, pohnat nam behseh jeh a chu kin kithopi in mi vangsetna chu mi jousen atoh in kithopi ding tile mi jouse chu kithopi dinga jong hung lha e tina ahin ama sei dan chu. Ahin, thil chu vetchih ngai ahin. A condition dungjuia kithopi umin ahilouleh, ijo jeh a, inei jeh a kithopi umin, hichong chu khat ahin. Hichong chu thil phat ahin aman asei jong chu. Langkhat a gel a le vang chun, donation kibol pan bep hi na comment chu hung lut pai ahile kigel a jong chu. Mihem lunggel, kei lunggel bou kati hin. Hiche donation kibolna ahin sei jeh a jong chu lolhing lou khat ham ti jong chu aman ngai ma da te dile kana gel tho hin ahivang. Ama jong lunghang da nang, ken jong natan la pong katin. Ajeh chu, ikithokhom lou ahile koi chu isot jou diu ham, ahilouleh koi chu ivet jou diu ham ti chu hin, kingailutna hi aumlou ahile imacha theilou ahi. Tina hi, tu chunga hi, mi jousen, mi khat in bou ngailutna neitah a sum ahin pe ahi ti pou te. Ajeh chu mi jousen ingailu soh kei uvin, ipuna soh kei uvin, chuteng le ipi ijou lou jong hiding ahi. Nang jong ka oimo pon, kei jong ka kioimo pon, kei jeng jong ka pe jou lou ahin. Hoitah gel a le pohnat chu um lheh jeng e. Achuteng le video masa jong kasei sei ahile, video masa jong chu, mi gucha ho hi haodohna thei, nagu uva pha hilou ham ahilouleh, thina khama thil nagu mo ham ti jong chu. Gucha ho sponsor nom jeh a hi, chuchu kasei hipoi, theng theng kasei le. Gucha chu henge, mi jousen, ache chu agu e kiti teng le, gucha ho chu mi jousen, nangin jong, keiin jong kithei thada ahin, ati na chu. amaho matdoh ding ti ding, hiti ding, hiti bol ding ti ho chu ken kaboipi jou lou ding ahin. Sei jong leng, aboipi ding um thotho ding, sei jong leng aboipi ding um thotho ding ahi jeh a chu, chuchu alhasa ahin. Atina chu ken amaho chu kasei lona chu ahile, tua chu ken kaga sei a, amaho chu apha ding le phalou ding thil a chu kagel a ahile, chuchu kisei le phapen dam tia gel tuh chet nei a chu thu kahin sei ahin, ahipeh le tunia kasei doh ngai koiman ngaima pou tin, aban teng le hitia hi kingailu tah a pan ilah khom uva, khut ilhan khom uva, somkhat somni sei khom kit uva, chuteng le khat a mitmo a jong le ikitho diu ahin. Ajeh chu ken host ana, helpline host ana bol ta jong leng, nahon napeh lou uva ahile kei chu alolhing kahi pon ahi, chuteng le ken jong hiche kabol lou uva ahile chun, kapanlahna thei, kagenthei jeh a ti ding dan, kapanlahna thei thil dang umlou jeh a chu, hiche beh in genthei ho dingin pang nge, hiche beh in panpina thum nge ti chu kei pan ahi bouvin, alolhinsah ding chu nangho nahi jiuvin, chuteng le apachansah ding chu nangho nahi jiuvin, ima jouse viewers ho khut a kingam ahin, chuteng le viewer ho, nabol thei chan najo kham uva thil nabol lou uva ahile, kei seh kati pon, mi jong lolhing lou ding, chuteng le nangho jong nalolhing lou diu ahi. Khat le khat kitosot kiti hi, tu chunga hi, kei viewpoint a vang chu avat lheh. Masang langa kana bol ji a jong chun, pohnatna nei tah a kana bol a, mi akipah tahtah chuteng le alhilum tahtah jong na um in, ichan gei ham khat na hi, mi jong nangho jal a kipah ahin, kei chu ahile amin maimai a kithopiu te tia sei kahi bouvin, kithopi lou dinga le vang kamchei ngeimo vang sei lou ding phan, kithopi jou uva ahile kamchei ngeimo lha nom jong nakhoh poi. Ahin, kei channel jouse, video jouse, kibol jouse hi seiseuvin ahilou le demon, chuteng le kei jong masa kasei banga chu nei dem diu, chuteng le nei pho thei u hin, ahinla genthei kithopina, vangset kithopina kiti ho a vang hi, kamchei ngeimo comment a lha pou te tia kitepna u hin mong mong a, sei ding jong kahouvin man thei vang hipon. Ipi chu tile, tunia kithopina hi, masang video a chu, hitia hi pehdohna, ahilou le hitia hi lhahdohna kinei ding ahi kiti thu jeh a chu, bol nom hih jongle hon, apatna kisem tah jeh a chu achaina kisem ahitan, achuteng le hiche YouTube channel la hi kithopina hitobang ho hi kei vang kakikum nom tapoi. Achuteng le kakithopi dinga ahile keima personal tah a kapeh jou teng le bou kithopina hi kahin bol jom jing ding ahi, chimtih ngah ti neilou ahi. Ajeh chu tu chungin hin I am flop. Ka flop deh duh jeng tai. Ka kilhep deh duh jeng tai. Kei thilbol seh hipon. Mi thilbol ho jong i support diu. Kei thilbol ho jong nei support uvin tia kahung tao hin, khat le khat kingailu tin, kasei khel, kasei val ma le nei ngaidam uvin nang. Kasei kha ama jongle khat le khat kingailutna, namsung kingailutna hitahen. Kipah e.